33 псалом дыккаг ӕмдзӕвгӕйы мидӕг фыст ис: «Кӕддӕриддӕр кад кӕндзынӕн Хуыцауӕн. Аммен». Тынг амондджын у ахӕм адӕймаг, кӕцыйӕн йӕ бон у кӕддӕриддӕр кад кӕнын Хуыцауӕн, кӕцыйӕн уыцы тыхтӕ ӕмӕ хъару ӕмӕ ныфс ис кӕддӕриддӕр кад кӕнын Хуыцауӕн, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ царды мидӕг вӕййы талынг рӕстӕг, зын уавӕртӕ, тыхст рӕстӕг. Ӕмӕ Чырысти раарфӕ кӕнӕт ӕмӕ нын раттӕд уыцы хъарутӕ, цӕмӕй нӕ бон уа цыфӕнды уавӕры дӕр куы уӕм, цыфӕнды тыхст рӕстӕг ӕмӕ заман куы рцӕуой, цӕмӕй махӕн нӕ бон кӕддӕриддӕр уа кад кӕнын Хуыцауӕн.